Бүгін Ақтөбе облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты, экономикалық соты, Ақтөбе қалалық соты, әкімшілік құқық бұзушылықтар жөніндегі соты және Қарғалы аудандық сотының электрондық пошталарына сот ғимараттарында жарылғыш құрылғыларын салғандығын жөнінде хабарлама келіп түсті. Сот қызметкерлері ғимараттардан шығарылып, құқық қорғау органдары тиісті іс-шаралар өткізді. Олардың нәтижелері бойынша жарылғыш құрылғылар табылған жоқ.